Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑ вӑхӑтра ватти-вӗтти шыва кӗме кӑмӑллать. Киленнӗ вӑхӑтра нумайӑшӗ асӑрхануллӑрах пулмалли пирки манать. Ҫӗртме уйӑхӗнче ҫеҫ 20 ҫын путма пуҫланӑ. Шел, шыв ҫын пурнӑҫне татнӑ тӗслӗх те пур. Ачасем те инкекпе куҫа-куҫӑн тӗл пулаҫҫӗ. Ҫулла ҫыран хӗрри ҫынран татӑлмасть. Шыва кӗрекенсене сивӗ ҫанталӑк пулни те шӑрӑх та хӑратмасть. Республикӑра шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑнсене ҫулсерен пысӑклатса пыраҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ 100-тен те каҫнӑ. Кашни районтах ӗҫлесе пыратпӑр. Шыва кӗмелли вырӑнсене пирӗн шыва кӗрекен водолазсем кӗрсе тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫта шыва кӗме юрать, эпир каласа хӑваратпӑр. Кӑҫта кӗме юрамасть, унта юраманни ҫинчен тӗрлӗ паллӑсем лартса хӑваратпӑр. Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Канаш, Хӗрлӗ Чутай районӗсем лайӑх ӗҫлесе пынине каласшӑн. Кӑҫал эпир вӗсемпе ҫакӑн пек килӗшӳ туса вуншар, вуникӗшер шыва кӗрекен вырӑнсем паллӑ туса панӑ. Калаҫусем ирттеретпӗр, тӗрлӗ тӗлпулусем тӑватпӑр. Анчах та хӑш-пӗр чухне эпир вӗсене вырӑна хуманни пире чӑрман ҫак шухӑша ярать. Вот ҫынсем шутлаҫҫӗ, а вӑл путса вилнӗ, эп путмастӑп. Ун пек пулмасть. Шыв вӑл пуриншӗн те пӗр пек, ҫыран пуриншӗн те пӗр пек. Кӑҫта шыва кӗме юрамасть, унта юрамасть ӗнтӗ. Каланине шута илменни тата тимлӗрех пулманни инкек патне илсе ҫитерет. Шел, ачасем те шар кураҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем кӑҫал ҫеҫ ҫулла ҫул ҫитмен 12 ачана шывран туртса кӑларнӑ. Иккӗшне вара ҫӑлса хӑварайман. Пӗтӗмлетӳ вара пӗр. Путнисем ятарлӑ вырӑнта шыва кӗмен. Ҫитменнине ишме пӗлмен. Республика шайӗнче пирӗн кашни районтах, хуласенчех паян ишмелли бассейнсем пур. Ача-пӑчасем валли ятарласа туса панӑ бассейнсем пур. Ҫакӑн пек акцисем халь ирттерме тытӑнтӑмӑр республикӑра. Вот эпир иртнӗ канмалли кун Муркаш районӗнче ирттертӗмӗр. Ирттертӗмӗр Ҫӗмӗрле хулинче ҫакӑн пек акцисем. Ачасене чӗнетпӗр. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем пирӗнпе пӗрле пулаҫҫӗ. Ачасем мӗнле ишме вӗренмелле, шыва мӗнле кӗмеллине кӑтартса паратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак акцисене кашни районах туса ирттерсе ҫак ӗҫе малалла туса пырасшӑн. Шывӑн туратти ҫуккине яланах мала кӑлармалла. Ҫакна тӗп хулара пурӑнакан Ирина Николаева лайӑх ӑнланать. Эпир кунта ачапа уҫӑлса ҫӳремешкӗн килетпӗр. Ача вӑл ача, ҫавӑнпа вӗсене сӑнасах тӑмалла. Шыва кӗнӗ чухне эпӗ ӑна пӗртте куҫран вӗҫертместӗп, айккине, ытлашши айккине кайма хушмастӑп. Шыв хӗррине пӗччен каймалла мар. Пӗчӗккисемпе юнашар яланах аслисен пулмалла. Пӗлнӗ вырӑнта ҫеҫ чӑмпӑлтатмалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва мала кӑларсан пурнӑҫа сыхласа хӑварма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков, Валерий Резюков.